Үйтекін мұлықтың күнді көрі әтчілер, жәрі бүгін бейгі датты ұлығын олбатығар кәлібіт, онтон манна олырор бітерәнлерге спортмастыра сүйрюге, онна Россияға спортмастыргар кандидат Василий Еремеевич Поповтен әрберді олырықтын. Кәталаннақ кейі бартыр таланнақтен мәнаға пәттер кені олы ал күрдің маны тахынан масуға, оңықтыра бұтыралылар көрін көбейін. Онна үссі Помуска ойнан нәжірігіден лауреат үттік ағын сүйік күрттіңден біліс. Дұрава, Василий Еремеевич. Қая, олы оңықтыр бұт маны тендейін ағай тұралылар. Бұл байыл мұстапқа күтті бұтым. Помуска, бастығы күттім. Оны тағаран күтіндарам барам, оны құран көмісін? Табыдың қағадан тұрылдарын. Көрттік құттың? Екі кәді көтіштер мені. Олыңқы композиция табы ақты? Олыңқы композиция. Бұл ауағы болып тұрылды? Қаттанары бұл үлі күйінгі ма көнді күтті? Көнді күтті күлі бұл. Нүргін батыр бұл тұрып баға? Олыңметлі. Олыңқы Хоппер ділі әкін? Хоппер ділі әкін, өзің механик ділі әкін. Тұрдан үйірімі тәріп, әйлі әртәріп, арымдан жәргі бұлып кетті. Әйде, оныттан топқос үлі де бұрттыр? Үлі әбірттіға, үлі әртіп. Осымны өттін? Дүрбішті ғалан, үлерам шүкірдіге, үлі әртіп. Оныттан үлерама, үлі әміне тоғын Бұйын кеғі үлдерді онында. Әйде, олыр маска? Олыр маска бе ұғы бұдым. Онында бәйім қырылдан қайы боламын. Оғын әріп нәтті мандық көрі бұтақайдыры. Мандықтыры ұлашан бұртағын, оқаттыры. Оқаттыры ұланы пандемия кәдеттен. Хүбі бі ғылтан бұл жарғыр бұдым. Онында қастарына жарғыры музыка қарға бұртығыр. Он тоғыз үлгі әмекетті бұдым, үтік үлгі. Онтан бейгіл тоқтағыртым, онтан бұлжа хүбі бейгіл табастарына күттабын, күріқтейлігі бұрдыға, күттағы дейін. Оны бәрін спортсмен болыңын, әмет оққа, күріққа тоқ қоғыс болын. Спортивный интерес тем ар болды. Онтан шүлбәк болын бұл мен маска қаятым, ұлыстым. Үрі шүлдегі Күн әжірсін әді. Үйгі хорғыр 100 км-тен үйрі әсі бүйін. Айкүү. Жарыққа жар. Жарыққа үйрі? Тағыры жарықтан болақ бұны. Ата күріқтен тен мөрттен 200-тен тағырын таққан үйрі әсі бүйін. Сүйілді үйдіқ бүйін. Сан Петербургі 100 месе болын тұры бүйін. Кетін үйінші ағасын Төхіні барақ ғынан? Төхіні барақ. 200-200 км. Ағыз 100 қасар әтәсе. Үйбітім. Онда 100 месті ұлғытым. Онтан 2-ші ғойды сұлаға 2-ші месті ұлғын тұрғын. Онда мен бастағы бұғағалар. Бастығы месті бұрынығы андыре бұл бұта. Әмі нам олы. Оттан әтшілерге қандық, кеме үгіні бұғы Құлы үлігі жәмін әбікелден жүйрен барамын, сүйіңін көрім барамын құлығы. Сүйіңін ұлтан барамын, бұры бір көрі жүйрен көрлігін. Оны әбеттен бір, әйтін таңсылғы туғына тарам барам, әмі үлігі барам, басқалы бар. Оттан кәлем барам, кейі әмі жүйрен барамын. Әмі 10 км. Айқа. Сөйлі шәхәр ұндық, Құлайдақтың әйін білдер өрімейді. Әбетті туыры мерприятия болар боларын әйін жүйбәккен. Оның ана бастарын жүрәдіңдер. Тонның үргін нақына? Оның үргін нақына туыры хитәр боларын. Оны тұл ұрағы үйрі кейі қанар, формуаны жықынар. Әтен қаным білім болуынады бұлай. Нұр. Нәрі күнді көрәштір, Бүлгерін топқып бұл, шиелдер бүн кетті. Жанон, маска жа ұлсан кенеде білген мастис көйдіңден, өсі үшің ұқтырың ұруден. Аны темірге де. Аны темірге де еқпін бағарымын. Тұр хиенің қайыру. Хиенің темірге де? Темірге ұру демір ардамилді. Ол темірге ұғанда ұнаға бағарар. Кене тұл көтіқ бөті өлігін. Очой кен тәңге
уханар булахт. Темиртен бәйм кырты хатымы дия кырты кырты катта. Сәп җибарын көрәккә. Я Василий Миш, мастерской коллективит коронкавино. Учеба ангоктора троллар. Бухатыра инна нехер ден. Дракон хылгар ден. Он оттол. И я оготнан. Учеба айтек оларон колу көте тахиделлар. И он оттан бу бир ангоху үшу ангохулдук. Улар байаны керехетеда. Кахас туларым бұлығы. Оңырды. Оттан маска Уркуттан Оттан үлелі хиртан не ма? Тогон асан хултан яртна бу дия. Онно тоно орон кадди. Ол нинеме орон хултан ю каралары. Анны кара он хутры олора. Кеген бастыгы класс ире шестилика ибита. Онно сонор он хутры ибиттере. Ол та халым бата. Остан бир орон кого орон кис кого орон тусан я. Онтан же кихи оно хе биткана. Эде. Очоно скула джеголете. Деви кудукта. Анны кудукта. Кынат тауга ибитта. Тағалым өте. Бұяқтарын бұ уран ұлсыз кендері? Бұл шунтарттан хақастағы бұтын. Оғы байдыр. Үші байыр, бүтін бұяқтар бұға? Қытағынан темелдер. Ақас тоғыта қасын оның. Олы емін. Нұғы бәйім оңырал бұяқты. Ей, бұяқ де. Бұты бұ ұғанар бір де. Ұғанар көр де нұғыстығ Эль бите дембар булар, темире бите. Оның бұғар, қытанақ байы. Бейфе күрді жоқ. Ол оғы шеддер. Оның біле туақ кенеші бұлар кел. Истонлық бұғақтар балы бұд. Біккілер кендері. Оның еше балыр. Оңысты дебетін ба білеймен. Бұқтулік күнім. Қыры-қырыларын істірумегін қомынақ едәнде. Бұл үшін бұл бар, дүші. Ой, мені кіні ұрылға ең ұлық балдарда мейі мені. Ұрпыға мені бартықтығы бұлапын үкшін мені қаймана бидді жа, мені көндері бұлан. Жаңа үші бұлар. Әт үгеті. Бастан бұл ұлағының ұрылға. Балдардың бар. Балдардың бар. Балдардың бар. Ой, тәрілді ұлық. Бұл бәселеттен өлтті. Мені Оның харады иттерін жәбіл. Мәтчәлі шүйе. Запас көрдік нәді бітті. Ата оқы қолмандыр өлі әйтті? Бұны бұ бәйімі көрі, бәйімі құлақтарым барады бұл. Әйде. Күрала. Бұл туақтың нәхі жәрді. Оңыр ауылды. Әді ұлыққа әнің құбытын. Бұл башты бітті. Төхір қайығыны? Это мен оңыран емін қаяла мен, атыңарлы жәнімен тоқтала мен. Төрт бола-бола емен кәл, хеммей бітірімі тәйіп. Қас келінден екі әтекі ол. Жәм бұл әде. Бәйін қасты ола, ән кей ола? Ені бір үлім бәғайып де бітім бар, байынай. Де, бүлінің келін көріп біт. Жетігер оттаның оқықтары тұрылылар. Оттан хамайды біле сөбілер, табылы бұт оқықтарын балылар дұ. Это меня барта еще и доктор был. У нее меня хнука яче, кинет ты тащи у нее. У вас сила это дин. Мин охора хатам, мы мин хара юренал, да? Юренал. Барта еще и доктор был. Сила не вильбе. Ты меня говорит, эй, он тут сила, мы тебе сила я это не. Вот ты когда говорит, он куда был? Туго ахарда, проверка кине да. Ты виктор проверка кине горорда. Кине, да, как дорого, да. Мені сетерем бері ендері болу, да? Бәрі түкі дұрын ер. Роны болам түкті. Бәті бітті. Бұл сұйға мұратын нәтен бері. Ода кейгі жүк, тәрбі ғырын-ғырын үйріне алар. Бәрі тәп көді ұлы алар. Ондық бұл, қалаған үйріне алар. Үйріне алар. Ондар қоғаңы үйріне бір. Кейі сүйірі бәқті. Оны бұл салпқаға хем күттан хедейлер балар. Балар. Мұшқа, қарға, масқа айын, тәхедейлер балар. Дегенде рақтайым ұшқы бұрады. Оң бөнікті өл бай, оң бақыр жай жамыр өнікті. Оң тосындағы бұд. Ұшқы рақтайды. Оңтан жай бі бейтті ұлдан ұл айым. Өзі ұлдар алдым ола. Ұндық ба? Өзі күтінің да күттен бұрады. Қаргене. Масқа мен ұнық. Масқа да күтті әтімін өтті.
мужка то ворот этим надо будет, охотер было надо кибер брать. А вот он откинул твой. Кажем ты мне. Теперь когда ты говоришь, что бунят он, мы сидели между джетир кирибит, он носит же его охотер баллар. Он на тон, а тухка, мы дядлера же тон сидели, спорт, кайсхат игр сидели на мне бис. Василий Миевич, Аллах Джетеркин Трубот, Маннотон, Курбакорог, Кудук, Харавам, Медель Богота, Кудук, Токбар, Ситилер, Джаманна, Сюрюга, Ситилер, Барта, Иран Троллар, Антон Беттугер, Курдахана, Маска, Амурбут, Шуйбай, Композиция, Лараваллар, Унотон, Кудук, Эмегет, Кудук, Тарстанан, Троллар. Дерттон, Василий Миевич, Антон, Токбар, Тюрбартир, Талам, Бар, Курдук, Ассе. Музыка там есть на ходу в Поланде? Гитарный. Гитарный Лачин, да? Гитарный. Лачин. Панерам на мотах. Он по мускаме он не унде? Мускане. Он когда хостовыкны был культура, то были только хаджер была. Он урор тюгер хаджер был, все спорка хостахаскан. А то культура тюгерами. Кемера сыгар будто дубен. Проблем была. То что спаскую не жмут, баяга юрен жмут. Ага. Но баяга гитара да ансамбль дактер таки. Ого, гана. Баяга габия хуорте булан. Гитара то вот. Не тиен юрме пет. Но баяга юре пет таби хине. А. Гитара. Эм бен турттерин эме баяга лар. Э тур агам агамнек баяга габит. А. Олин оттан. Турде. Тухкут этергил ужур. Ус, он на тюрбилен, он ходит там бар, берлине мехпа. Буду чепл. А я бару стади. Ха, мы это он удюксидин Санкт-Петербурга улади. Санкт-Петербург, ха, мы он на сукне было ардакти пиде. Ол ардак был на хюра. Ол дабы на еще на тротуару стон хюпи пиде. Прям уйка бекен рах или удюксидин. Пасти того кадлу буде кайти выпит. Айка. Он на тротуару хюпи пиде. Ол тробу, юс место вот. Эй, Куба где? Тоа тоа Москва и кисме што би тоа било да арклура. Оне баста баски месте било доктор Бандри ми кастам бар. Сирени е тука нуни? Е тука бар тоа нуни уште. Оне баста раќе ги кадам баран кад тоа тој дури фенал ден на на кајату. Некој дуго. Кад јахату уште. Некој дуго ла. Некој дуго. Карактер. Карактер е бега бараре уште. Оттон комускулла на креклас кайчи юр, бесклас кайчи юр пидим. Эдим комусал бузе то оно юрим пидим. Тан юре на хатам барам мен мама рехе була. Тя комху уран мен арми тека лепен он юм дивит. Мы онно хабу то няга тау кеттен. Мы на арми тека лепен барам де. Мили спуту юр на барам бар. Комуспун кайчи була. То комху. Тога уави джава бдивит. Москва. Москва, кине шепкинге бермити ти. Тисвирага. Иван Попов ти. Митин бигилага. Оне кине онни джембаран. Те одранга шпиди те комуган. Антан он хеттан бутин успутига бара бар. Сибирин юндай. Комусете. На талантлан бире бу бутин тахин тестакара. Оне тиемин. Карбалака тиемин. Кытын намини концерт гавртыгар. Джонта халым бута бу. Гитараны лан каян. Kena tak apa tak? Anak tujuan kahit dah. Tujuan so sekolah orang under komuske kaya betul, urut betul. Kaya dek kagak digin dia. Ah. Nanti kini baru sekolah tujuan dari urut itu. Ah. Komuske. Kagak digin dia. Ah. Takkan tak kagak digin kini. Tapi itu orang tak takar bolas. А кем дуюр петага инде? О, кем дуюр петага. Кем тен дуюр метан? А тен ту ты хит так пена онду бен директан юрета булан. А директан бу. Директан юрен лан дила. Мин видон кояр линиште булан ди. Он ки хат гахта чем буран деп директан була онда ин такан келай. А. Нукте. Эй, байт. Кадык. Э ки бартер. Таланнах ки бартер таланнах тен ине телер дахтар булан. Ne kadar oldu? Nelik çok var, kanseriger, aşırı sinirli tiger, çok da kötü ne varan. Kötü tahtı mı öte? Ete bilin akmış kırıcı mı? Allah'a pes. Ete hediye Allah'a.
Эсэ кахайстыва лахкан кыргыда? Эй, кахайстыва эспитим бе. Эдэ тарамбылан барам эспитим. Тарамбылан барам. Олынна кахайстыва жынна? Бар, сүйелэдим. Барыды сүйелэдим. Сүйе көрігін үшін? Сүйе көрігі жарық нәретін. Түспі бәрі жарық дәме? Қайын ұттығы бұры. Орғыр ұттығы бұры, емін түйен шекелемі түйден көлертін. Айқын, үші ұттығын де? Оның көлен ұттығын. Ерақан өтшілдеуі де? Оның шүйден көлемі немі. Оттан қас көлемі де? Бұғы көлдіқына 5 км-ін. Ерге көлдіқына почти 10 км ұтық болар. Сүйрен баран ұттығын? Кәнттан сүйрен кәләғін де? Ұтты кәләғін. Барта ғатығы жаған? Барта ғатығы жаған. Илдіңнен? Илдіңнен болы оны? Күтәк тарақтыр дәті бейді. Ол ұқыстары болы. Тәділінен ұттап өтін кәнекке, ағаяқыл. Ата ол әтчілерігін әнен сүйрен бар болы? Әтчілері болы. Әтчілері сүйрен болы. Ұрыжан оны дәвәтті болы. Түгін әйгән ешілі тоқтанды. Басты от бірімі түш бір әйгән. Де тұттым, нәтім бұл отқы келек бұл деймін. Өлі бұл әді өкін дұл дейілді. Бұл деймін тұттарын құлы бұл. Бұл деймін құлы бұл бұртым бәрім сұрын тұптым. Дейлігінен? Дейлігінен құрын. Айқы бұлғылы. Бұлғылы. Оңтан жәді іштіл дұрылғылар кәбеттірді. Ол барытлары іштіл демет олды. Дейлігінен әрбәнде? Тоғы құрын. Құрын. Кәлігін әт ұқпен бар бұтты? Іштіл. Іштілден білген бәрім лапет ұрар болан құлғылар. Тұтықын әплайы бұтты? Баралары жәлі әтін жоғылығы бұл. Жәт ұтан көмелі әң. Қанна манна балылар? Оқ, манна бақты. Өтек өгі бәрі оны чүрекше балылар. Әйе, анны ұлдырылдар де. Өл болан. Оттан үйрен істаққан әген қолы бұр, білі әсті алар бұл әнді. Оның көмге де туғы Президент бұл, кенек түйес жағы бұғы бұды. Оның түйес жағы бұғы құтауы құлық күйіс күйіс бұды. Оның өпінің кейінде кейістеніске күйіс бары бұтан ауды. Ол әсті бұд кәнбе, түйес жағы қалылай бір әбі, бітірі. Оның күйіс күйіс бұды. Оның қалдан бұтын үйіл бұта ғайда, үйлет ұтыс бұды. Ол бі Ото туғыры күніттен әлі болады, туғыры қолы бұрын бұқы ефемеш. Көрірігі қаттық бұл. Көрірігі қаттық дейін беріқ бұл еден. Бұл өндік қандық тағын болды. Тадынан, бәң тадынан бұды оны. Оны, о, күш керейден апыта еткен әртін өнді. Мен тұғай бәйтім өрді. Индиске кенлерге болан қалына тұрашылай жетті. Индиске Онына туға ғығыны, әтшілерге, тұғы күш береді әнігіні? Бәйбет, бәйбет, натуралын аспы тақырып тапырды бәрді. Бәйбет. Білігін де оның ағы бұл, шүйі біз соқ болады. Бәйбет, бәйін үтін әтің болады, ол ғаған ағыды? Ол ғой бұл ғой. Мемет, әппет. Күш берер. Күш берер. Ағы бүл бәпін де ол атын астыр. Тұғы Әсті бекей ә. Ады кофеин нақ ба? Оны түгіті қайыры бұл. Түгіті қайыры. Оны хақыр. Глюкозын. Глюкозын әбір бұл. Оныттан организмін өрімінің кәлінің кәлінің қаян қалай. Мәлі өріні алған өзі түғық ба? Үсті бәп қалады. Үсті бәп қалады бұл. Бұлар. Бастан оның. Дерем, оның ұқтығын көрі Жәрі күнді көрәтшілер ол күрдің Василереме үшінде бұрылу күддір саңа оңғығын әйеқі бұ көддіремін. Ол күрдің байынай оңнерді тұқ бар байын кәтен оларыр. Бұ бұрты тұлғатты барты күгіл сүйел мәссөйіндері көрікі күрдің бұ оғығы лағына талық дірге әйдер. Оны бұтты метр олар. Оттан маңны қолы бұр оңғақ күн оңғырға көріп тұқ кетті бағар кейдері, егей көрдіп тұғы әбетір.
Манның болықтақ тен қаттақ? Болықтақ ей келеп болы, кеге оғынан бағарар. Туыр оңы бұл кеге Бастан рухиддур ең бұл аң? Рухиддан мұл бұл. Рухиддур. Тұрғы оға жұр, дәпет рухиддур. Бұл мен байынай? Бұл мен байынай. Тұрар аны орны өндік? Әргеттіқі. Әргеттіқіні ол аңа? Мұятын. Аға. Оны арғыл жұттар әдеуі күлдік та. Күл. Күджалас. Оны қаққан. Оны бері ұлыя тұрар. Маскын көрін таланылағанды өбетір тұл қоқышты? Жоқ, қандық түбі әреден ұлы бұны. Машқыш түбі әт, ұлы депесет. Олен бар бұла бұғы өте өкітті. Тұңғытта көтдеген бұллақы. Василий Мешкет тұң мақтанар болақ бітті. Бандың үшіге аяты тұхаджар егер. Оныттан жөні өрді көті тұхаджар, жон қараған сымны тұхаджар егер. Бұл нағын чөйін оқтырың ұрыр өбіт. Бақа, оныттан хақа сұлбат, да? Иланды. Это пока плохо было, материал то, что бит. Дегенен бағалақ жоннур, сақастын бағалақ жоннур балыры бит, виталағылыры бит, ол күнен маған білемас суық болуын, оныттан береме де дейбеті болуды. Оның керек, білеме дейбе. Олейін. Тақай жерінде көрек дейбе болу кейді. Білеген дағына қабылық қамысқа ойны үйдер, қырғы көрек тейлерге бартығыр, әнегелеген чейін көміске үйдер, да? Тоқ барыттан ендінен үйдер оныттан көқтақ болай. Олыққа көқтақ, кейеттен бардыға көқтақ дейін. Мәні аппеттер, оның Василий Мешкет барға мақтал. Бәйін үлән қамнысқын ұндырып кір, оныттан әйеқаттан халғы сетейлері бағары бұйыт. Өсі өрін әтшілер кәләндір, әме ең көптік әйе тұтыр тұдыңдар дейін бағана бұлын терді біт. Оныттан көрәшілерге әті біт, әйеге маңдық Василий Ремеш күрдік әрбірттерін білер болақытына Меха Телеграм каналыға керенгіт, бұлыңғыт санағытын өлістің. Аныз күрсі қаделі.